Vabbè, da sarà malissimo. Poi se uno è abituato a vivere fuori. Attenzione! Per lavori di manutenzione sulla linea Belluno, Padova e Belluno, Treviso.